Si has llegado a este vídeo es porque te pasa algo muy concreto. Te despiertas por la mañana con la mandíbula muy cansada, dolor en los dientes, tensión en la cara y dolor de cabeza. Y sabes que estás apretando los dientes mientras duermes. Esto se conoce como bruxismo, pero hay algo interesante. Muchas personas que aprietan los dientes no lo hacen por tensión física. A veces el cuerpo intenta descargar algo que durante el día no pudo expresarse. Hoy vamos a entender qué está pasando realmente cuando aparece el bruxismo, y al final del vídeo vamos a hacer un sencillo ejercicio que puede ayudarte a liberar esa tensión. El bruxismo consiste en apretar o rechinar los dientes. Muchas veces ocurre durante la noche cuando dormimos y puede generar síntomas como dolor de mandíbula, dolor de cabeza, tensión en el cuello, desgaste dental, dolor en los oídos. El sistema nervioso utiliza la mandíbula como una de las vías principales para descargar tensión. Por eso, cuando el estrés se acumula, muchas personas empiezan a apretar los dientes sin darse cuenta, pero el cuerpo no aprieta la mandíbula al azar. Muchas veces hay una emoción detrás. La mandíbula está relacionada con algo muy importante: la expresión, decir lo que pensamos, poner límites, defendernos. Por eso muchas personas que están sufriendo bruxismo están viviendo situaciones como tener que callarse algo, aguantar una situación, sentirse dominados o tener rabia que no pueden expresar. Frases que muchas personas dicen cuando tienen bruxismo son: me tengo que aguantar, prefiero no decir nada, no quiero crear conflicto. La emoción más frecuente detrás del bruxismo suele ser la rabia contenida o reprimida. Rabia que no salió, rabia que se guardó, rabia que el cuerpo intenta liberar durante la noche. En muchas personas el bruxismo no empieza de repente. A veces es un patrón que viene de mucho antes. Personas que de niños aprendieron cosas como a no discutir, no responder, no enfadarse, no expresar lo que sienten. A veces crecieron en ambientes donde había alguien muy dominante o donde expresar las emociones era un problema. Entonces el cuerpo aprende algo: a callar. Y cuando esa emoción no se expresa durante el día, el cuerpo intenta descargarla por la noche. Durante el sueño, el cerebro procesa lo que vivimos durante el día. Y si hay emociones acumuladas, el cuerpo busca formas de liberarlas. Y una de ellas es la mandíbula. Por eso muchas personas aprietan los dientes mientras duermen. No es algo consciente, es el sistema nervioso intentando descargar tensión acumulada. Y ahora quiero hacerte una pregunta. ¿Hay algo en tu vida que te gustaría decir, pero te lo estás guardando? Si te resuena, puedes escribirme en los comentarios: necesito decirlo. A veces reconocerlo ya cambia mucho las cosas. Ahora vamos a hacer un pequeño ejercicio. Si puedes, siéntate cómodo, cierra los ojos un momento y lleva tu atención a tu mandíbula. Siente si está tensa. Y ahora pregúntate algo muy simple: ¿con quién tengo rabia que no he expresado? Deja que aparezca la primera persona o situación. No lo analices demasiado. Y ahora imagina que esa persona está frente a ti. Imagínalo. Y di mentalmente lo que nunca dijiste, sin filtros, sin miedo, solamente para liberar lo que está guardado. Respira profundamente. Y ahora vamos a hacer un ejercicio corporal. Aprieta la mandíbula durante 5 segundos. Y ahora suéltala completamente. Relaja. Hazlo 5 veces.
Esto enseña al sistema nervioso a soltar la tensión acumulada. Y ahora repite mentalmente: puedo expresar lo que siento. Puedo poner límites con calma. No necesito guardarlo todo. Y respira profundo. El cuerpo siempre intenta ayudarnos. Cuando aparece un síntoma, muchas veces hay una emoción que no encontró forma de salir. El bruxismo puede ser una señal de que estamos guardando demasiadas cosas, demasiada tensión, demasiadas palabras. Es como la rabia del perro. Estamos guardando demasiadas emociones. Aprender a expresar lo que sentimos con calma y claridad puede cambiar mucho la forma en que el cuerpo responde. Si este vídeo resonó contigo, cuéntamelo en los comentarios, porque muchas personas están viviendo lo mismo y compartirlo ayuda a otros a entender lo que está pasando en su cuerpo. Nos vemos en el siguiente vídeo. Gracias.